danau, lagi ada kegiatan Betawi. Cuman kita misah nih sama Bang Ben, jadi kita akan cari Bang Ben dulu, oke? Untuk selanjutnya kita saksiin aja, Bang. Bang, jalan. Nah, itu dia tuh Bang Ben. Tuh. Dia foto-foto sama orang. Ini dia nih. Ini dia nih. Aduh. Foto ya. Ini Bang Ali. Bang Ali, kita lagi di mana nih, Bang Ali? Di Danau Srengseng. Oh, ada acara apa, Bang Ali? Ulang tahun PB yang ke-8. Oke, ada Biar apa aja? tambah akur. Acaranya ada apa Makin aja? kuat silaturahminya. Ah? Acara utamanya ada apa aja? Acaranya ada berantem di atas panggung. Terus? Ya. Ada joget-joget di atas panggung. Hari. Makanya gue sepadak sini deh ya. Iya, pada kemari dah. Sampai jam berapa Bang Ali, tahu nggak? Sampai besok ada juga. Oh gitu. Ya, heeh. Ya, makan kerak telur dulu ah. Oke. Assalamualaikum. Salam. Hei, baru datang udah foto-foto aja nih. Alhamdulillah baru nyampe nih, Bang. Benar. Baru nyampe langsung diserbu. Aduh, Dari jam banyak, berapa, Bang? banyak fan-fan kita nih di Dari jam danau. berapa? Dari jam berapa? Hah? Dari jam berapa? Baru banget tiba kita nih. Baru banget tiba. Anak-anak, iya. Bukan dari tadi. Bukan, tadi kan kita nandak dulu di Cengkareng. Oh, gitu. Kalau nandak kita ke aja di Ntar danau. kita turun nggak nih di panggung? Insya Allah kalau di suruh nandak kita nandak. Oh, gitu? Tergantung dari Bang Bali aja yang punya yang jadi punya panitianya. Iya, job. Dia ini ada temen nih panitia. Dia panitia, dia di PB. Siapa namanya, Bang? Bang Bali. Bang Bali ya. Nah, Bang Bali nonton nih. Oh, pasti dia. Kita vlog nih kali nih. Si Bang, si Bang. Ini ada Bang Oki nih, Bang Oki. Kamu udah pakai 17 ya. Nih Bang JK ini yang aneh mau ambil nih kemarin HP-nya nih. Woi, Ya, udah mana aja lu? Mana aja lu? Makan. Hah? Madon dong, Madon. Nih ada Bang Edo nih, Bang Edo. Nih Bang Edo. Bang Edo tadi main di mana, Bang Edo? Ciputat. Ciputat. Berarti Bang pulang Cimantat. Mau pulang Cimantat. Bali orang PA. Kagak makan di sono. Langsung balik, makanya makan mie ayam. Mie ayam. Alhamdulillah. Di Srengseng, Bang ya. Aku aja ya. Srengseng. Makannya Seng, pakai seng. saweran. Banyak kali saweran. Ini Bang Madun, Semuanya, Mamam. Bang Ronald. Padahal lemes-lemes banget. Belum makan. Ini turun nggak di panggungnya nanti nih? Insya Allah kagak. Ini Bang Mamit ya. Lagi orderan JNE biasa ya. Masuk, Wet. Ya itu dia, Bang. Ini kita lagi ngadirin ini ya. Ulang tahun Monyet. Hah? PB PB, Bang ya. Persatuan Betawi. Sampai jam berapa ini acaranya, Bang? Sampai 2 hari. 2 hari. Sampai malam. Tahu nggak ada acara apa aja nanti? Yang jelas pastinya banyak acara. Apa aja tuh? Ada tari Betawi, Terus, makanan Betawi. terus Yang jelas nanti bakal ada lenong Betawi. Lenong Betawi. Jangan lupa. Silapnya juga ada, atraksi. Silat juga. Nah, Yang belum hadir, hadirlah kemari. Iya. Silaturahmi. Sekalian borok banyak jajanan Betawi Banyak dan Betawi. kaos-kaos Betawi. Ajak semua keluarga. Kapan lagi? Kapan lagi ya? Nanti di sini di hutan Srengseng, Jakarta Barat, Kelapa Dua. Oke. Bang Mamit ada yang mau disampaikan nggak nih? Pedes. Satu kata. Aus. Ya, kita sudah ketemu Bang Ben ya. Kita lagi ngopi dulu. Ngopi, setelah ngopi, kita kemana, Jik? Setelah ngopi, Jik? Yang penting ngopi dulu dah. Ngopi dulu ya. Ngopi dulu. Habis ngopi kita ke panggung ya, Bang. Nggak tahu mau ngapain, mau nampil atau mau nonton, yang penting habis ngopi kita ke panggung. Ya, oke. Di depan. Ini namanya Bang Bali nih namanya nih, Bang Iya. Bali nih. Elah, mana Yang itu, jobnya banyak nih katanya, jobnya banyak, Bang. Ente Nah, job saya ke Malaysia katanya, Bang. Gambus, palang pintu, gali sumur, nyari atin. Nah, kadang-kadang Gali-gali kuburan. Kuburan, ngawinin puyuh bisa ngawinin puyuh. Karena kalau puyuh mulik nih, nolonnya juga mulik. Oh, iya. Ini, kalau masuk ini, kalau mau ini mana, nono nih, kalau udah ini nih. Yang paham ini ya, yang paham yang otaknya Ini, di sini ada. Ada teks, ada. Ini udah lama ini. Oh, 80 tahun. 80 tahun. Untuk bisnis pulung batang. Tapi itu masih muda 80 tahun. Lu ngomong. Apaan? Ucapin dong. Ulang tahun. Bang Ben. Enggak lu. Enggak mau. Lu kan ucapin. Ucapin. Bang Ben. Ayo, kalau lu salah jangan, Bang. Lebih berharga, lebih berharga. Bang Ben ngucapin dulu. Ulang tahun, ucapin dong, Bang. Buat anak. Enggak tahu. Woi, lu di acara sama ini ulang tahun. Astagfirullah. Selamat buat anak-anak PB Ya. yang udah bikin milad ya. Milad di Yang keberapa ya? Hutan Kota Srengseng. Yang keberapa? Oh, saya juga nggak tahu deh kalau yang keberapa. Yang keberapa? Hah? Yang ke-8. Yang ke-8. Insya Allah lancar acaranya mudah-mudahan. Amin. Ya. Kita datang juga mendadak-mendadak aja nih anak-anak. Tanpa undangan kita hadir. Kita hadir. Buat ngedoain dia. Mendukung ya? Mendukung. Saling support. Iya. Ya. Aku nunggu. Oke. Ya. Bang Edo, ucapannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Selamat milad yang ke-8. Selamat milad yang ke-8 untuk PB Persatuan Betawi yang ke-8 tahun. Semoga Persatuan Betawi makin maju. Betul. Amin. Betawi makin sukses. Betawi makin sukses, makin maju, makin jaya, makin bersatu. Jangan cuma gede ambek doang. Nah, Yang jelas yang itu. itu Kita dia. dari Sanggar Bang Ben mengucapkan selamat milad kepada Persatuan Betawi yang ke-8. Insya Allah berkah buat semuanya, panjang Amin. umur, Amin. yang umur berkah buat semuanya. Sukses. Amin, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Milad, ulang tahun, ucapan. Ya, selamat hari jadi buat PB Persatuan Betawi yang ke-8. Semoga Betawi makin kompak selalu. Amin. Sukses buat PB. Udah, Udah, tambahin dong. nggak ada kembalinya ntar gue tambahin. Ulang tahun, ulang tahun. Happy anniversary buat PB Persatuan Betawi yang ke-8 tahun. Oke. Semoga makin solid, makin kompak dan selalu bersilaturahmi. Salam Pak, lalu di jari. Wah, mantap. Ucapan buat ulang tahun PB. Oke, mengucapin selamat ulang tahun buat Persatuan Betawi. Alhamdulillah lancar acaranya ya. Kita sekarang ada di Danau Srengseng. Ya. Alhamdulillah kita datang semua nih satu tim Sanggar Band, Sanggar Bang Band. Ada yang ngucapin biar tetap jaya, solid selalu warga Betawi. Amin. Udah. Nggak mau pantun dikit? Pantun belum dipikirin Oh, nanti. belum. Nanti gue panggil lagi ya. Oke, siap, siap, siap. Ini namanya Cing Dila. Ini dia. Kita ucapin selamat aja dah Oke. pada acara ulang tahun PB ya. Ya. Persatuan Betawi. Iya. Semoga pada kompak, Amin. silaturahmi berjalan lancar. Itu aja, semangat, tetap sukses selalu. Iya. Amin. Ini sebelahnya belum? Ya sama aja sama Cing Ya nggak boleh, yang lain. Woi, cepetan. Woi, yang lain cepetan. Kayak cewek kayak cewek bik-bikan Ya, sama aja. Ya. Ya, Ngomong gitu lah, ya. pakai Sekian ya Bang Pamit ya. Ya sekian aja. dah. sekian terima kasih aja lah. Sekian terima kasih aja. Oh, Bang. Bego. Iya. Oke, Bang Ali nih. Mohon maaf nih Bang ya, ganggu nih bentar. Ayo Bang Ali, ucapan Ya. Bang Ali. Ane ucapin selamat milad buat PB ya, Persatuan Betawi. Persatuan Betawi. Betawi. Yang ke Yang ke berapa? Yang ke berapa Bang Bongol? 8. 8. Yang ke-8. Gimana sih? Semoga semakin sukses dan Betawi semakin maju. Amin. Oke. Udah. Udah. Ada lagi nggak tips-tips, pantun-pantun? Oh nggak ada dah. Mules ini. Oh gitu. Curhat. Ayo Bang Uki, ucapannya Bang Uki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat ulang tahun buat PB. Ya. Persatuan Betawi. Kepanjangannya apa tuh? Oke, siap. Yang ke-8. Ya, Semoga terus? makin kompak, makin bersatu. Amin. Kasih pantun Takbir. dong, kasih pantun. Udah capek. Pak-pak di dindingnya mana? Ngopi. Pak-pak di dinding dong. Pak-pak. Nabi, jangan ikutin ulama mukhalid, apalagi ulama su, tinggalin mereka semua, ikutin ulama warasatul anbiya, pasti kita selamat dunia dan akhirat. Jadi ini saja yang bisa saya sampaikan. Terima kasih kepada Bang Acun dan segera panitia atas undangannya. Juga saya mohon maaf Bang Acun ya. Kan kita dari tadi pada bingung nih kan. Ini kan anggota PB nih, Po ya? Betul nggak? Ya, Betul nggak, Po? Woi, jelasin dong, Po, acaranya, Po. Bisa, ayo dong, Po. Ah, Po malu-malu aja nih, ayo dong. Penjual bakso borak. Ayo. Malu. Ayo, Po. Mawar, si Mawar. Kita kegiatannya apa aja nih, Po? Kegiatannya, Po? Saya nggak tahu, saya bukan panitia. Ya, aduh, masa nggak tahu sih, Po? Penjual bakso borak. Siapa, Bang? Penjual bakso borak. Di mana jualannya, Bang? Aneh pengen beli di mana? Sebut aja namanya Mawar. Gitu. Aduh, itu. Ya, ngerjain lagi. Iya. Siapa, Bang? Tadi? Kang Golok. Kang Golok. Oh iya, Diga ada yang nanya tuh bisa pesan golok nggak? Bisa kali sama dia? Oh, bisa dong. Pasti kali. bisa. Apa namanya, Bang? Pasti bisa. Namanya tahu nggak? Pasti bisa sama Usup. Namanya Usup. Tahu alamatnya nggak? Usup Golok. Alamatnya kontak aneh. Tuh, Ada yang mau pesan? bener. Request. Bang, kita nggak bisa lama-lama kayaknya, Bang ya. Oh iyalah. Habisnya kita balik ya mungkin ya. Ya, ini ada uban. Pokoknya Udah tua. kita nggak lama-lama, Bang ya, Bang ya. Cuman mampir doang kita, Bang Ben. ya? Siap, yang penting hadir. Iya, Gak enak, main gak aja enak kita. gak enak sama PB. Iya. Kita saling support, Bang ya. Saling support. Supaya saling maju lah. Ya, jangan pada saling ribut, saling dengki. Itu kagak beres urusan kalau begitu. Bersatu kita teguh, bercerai hancur semua. Oke, siap. Yes. Lu di mana? Lu di mana? Siapa, Bang? Ya, kena serawan kuping. Ya. Tuh, ini anak saya yang saya tabokin mulu. Iya. Beneran nggak tuh sih? Iya, eta mah jingjing. Oh, jing. Jingjing ini ngangkat barang. Jingjing. Bukan, anjing. Udah Bang ya, mungkin segitu dulu kali ya. Mungkin nanti next kita sambung Siap, lagi. siap. Oke. Kata-katanya dong, saksikan atau apa gitu. Iya, kita saksiin aja terus sampai akhir ceritanya nih PB bikin acara. Karena ntar malam ada gambusnya juga. Oh gitu. Ada lenong. Wah, udah banyak dah. Datang makanya kesini Kalau ya. kita kagak datang, sayang. Sayang. Kapan lagi? Gratis. Ya kan? Oh, bayar. Bayar parkir doang tapi Parkir kan? doang, Iya masuk mah gratis. Aja. Iya. Gratis tuh, Iya. datang ya. Iya, siap, Kita nggak dah. bisa lama-lama nih ya. Oh iya udah, kita ada urusan lagi. Oke. Mau ke Gang Mawar. Ngapain? Acara sunatan teman. Oh, sunatan. Bocah. Kita lanjut Mau nandak lagi, nandak. Nandak lagi ya? Berkah acara alhamdulillah. Alhamdulillah. Biar bantu-bantu aja. Iya. Hajar terus. Oh, hamba Allah. Iya, bukan hamba Allah lagi dah. Nangis-nangis tuh yang hajat minta. Pengen nanti main? Betul. Oh, gitu. Aduh. Saking ininya, Kalau Bang. kita banyak urusan, Emang Bang tapi Ben tuh demi banyak. teman kita rela berkorban. Bang Ben banyak yang mau emang, Bang. Jangan mau buat Makanya jadi kalau bini. mau nih Bang Ben nih undang jauh-jauh ya, Bang ya. Siap. Jangan mendadak ya. Jangan. Nggak bakal bisa. Wah, enggak lah, susah. Susah. Jobnya banyak deh, Bang. Ya. Emang calon nih. Alhamdulillah. Calon Habib. Berkah doa orang tua. Udah Bang ya, mungkin kita tutup ya. Next video mungkin kita sambung lagi. Assalamualaikum.